Na, bang ta sabbutun in sirik, bukun sa in sirik amu in magsumba sadja sin barhala'. Subhanallah. Pangannal sin tau, amu hadja in pag-iyanun nagsirik. Mataud in pagsirik. Biyahagi' sin manga ulama tawhid, in pagsirik pa duwa. Shirkul asghar, iban shirkul akbar. Sirik asibi', iban sirik dakula'. In sirik asibi', makabuga'. Sabab bukun siya matampal. Bihan. Amu hati makabuga' tuud. Gam in sirik dakula' yan, matampal siya, maluhay kahatihan sin tau, bukun na amu in hinang. Na, biya' sin unu-unu na hinang, bihan, ubus sabbutun kaw, halgaan kaw bihan, kiyuyakan kaw, naluppas in amal mu. Mahinang siya riya'. Awn hinang mu sin dum, nagsambahayang kaw, duwa-ruwa niyu da iban Allahu Ta'ala in nakahati sin hinang niyu, hinang mu. Pag-adlaw pa na kaw magkaru'-karu' bihan. Way isab bihan, kiyaru' tuud aku, nagtahajjud da jaba aku kawi. Way na isab naluppas na isab in amal mu. Way na isab bayad. Sum'a in ngan niya. Pagparungug-dungug. Bat kaw iyanun ini kaw makusug mag-ibadat pa Tuhan. Na pagka piyarungug mu ha tau, didtu mu kawaun kaniya in kalagihan mu adlaw akhirat. Bat in Allahu Ta'ala di' na dimihil kaymu, laung sin Allahu Ta'ala, أنا أغنى الشركاء عن الشرك. In aku na, yari kāku' in katan. Pagka piyarungug mu kan kuwan niya, didtu kaw mangayu' kaniya sin kalagihan mu. Nakita' kaw yan? Hangkan in kagunahan tuud, mag-ingat kita. Na, in shirkul akbar, mataud siya, biyayta' sin manga ulama, awn siya upat. Shirkud da'wa. Amu in tawag mu, sukat mu pa Tuhan Rabbul Alamin, mangayu' kaw tabang pa Tuhan. Biya' sin parman sin Allahu Ta'ala, فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Bang awn na kabubugaan, awn na kasigpitan, ikhlas pa Tuhan, tunggal. Sa' bang siya laung niya makakadtu na makarunggu' na in siyakatan niya, wayruun na hangin, way na alun, kalupahan na isab in Allahu Ta'ala, madtu na isab pa pagsirik, madtu na isab pa kabayaan niya, pa katanaman niya. Sirik dakula' yadtu. Ini karuwa, shirkun niyya. Al-irada wal qasd. Imaalup kaw pa Tuhan, nagsasambahayang, sa' yadtu miyamanaw in jantung mu pa dugaing. Ha? Nagsasambahayang sa' yaun nagdadrama, nag-i-story isa-isa niya. Ha lawm sin sambahayang. Ta' kaw yan? Hambuuk dayn ha manga hikaluppas sin amal sin kita. Hikatu, shirkut ta'a. Pagsirik ha pagtaat. Biya' sin jimajatu ha jaman natu' ini katan. Pasal biya' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, ستفترق أمتي إلى 73 فرقة. كلهم في النار إلا واحد. In ummat ku mapulak-kanat, mawn pa 73 tumpuk. In katan 72 makasud narka'. Amura in hambuuk. Laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, hisiyu sila amu in makasud surga'?" ما أنا عليه وأصحابي. Amu in biyabugbugan ku bihaun, laung sin Rasulullah, amu na in Qur'an, iban sin sunna niya, iban sin manga kasahabatan niya. Amura yadtu. Na manjari bang imiyan in Rasulullah, ستفترق, way rapat, mapulak-kanat. Unu in pangannalun natu'? Di' kitaniyu magpabuntul madtu pa amu in Qur'an iban sunna, amu in di' siya makabutas dayn ha kakahinang sin manga kasahabatan. Amu hadja yadtu in concentration natu' laung sin Anggalis. Qur'an hadja iban sin sunnah. Sabab mapuas dayn ha Qur'an iban sunnah, pulakkanat na. Nakita' na kaw in banus na sin tumpukan bihaun ini. Di' ini malunin gumi bang di' majukup in 73 katumpuk ini. Sabab biyayta' sin Rasulullah. In biyayta' sin Rasulullah, daakan kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin, hipapabayta'. Wahi ra. In hadis wahi. Hadis qudsi wahi. In Qur'an wahi. Sabab in Rasulullah di' siya magbichara bang dayn ha unu niya. Kandiri niya, kaniya. لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Na unu in ini biyayta' di, ha supaya kahatihan natu'. Mayta' shirkut ta'a, pagtawagun. وهو طاعة غير الله في معصية الله. Amuna in pag-iyanun, pagtaat pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, harap pa pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu hinang, wala' duun ha piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Iban wala' hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kaw himinang kaniya maksiyat pa Tuhan. Hisiyu in maghihinang ini? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Biyayta' duun ha ini, piyagtuhanan sin manga manusiya' ini. In pagiyanun Shia, tumpukan-tumpukan. Hisiyu in piyagtuhanan nila? Amu in pari' sin manga Yahudi, iban pari' sin manga Nasrani. Diya sila naghinang pa amu in bukun piyangdaakan sin Allahu Ta'ala, wala' nakalukis ha lawm sin Tawrat, wala' nakalukis ha lawm sin Injil. Na ha jaman natu' ini, hawnu? Manga ustaz, guru, manghindu' pa hinang wala' piyangdaakan sin Allahu Ta'ala, wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu yan in ngan? Shirik. Shirkut ta'ah. Kita' kamu yan? Na ubus unu in jimajatu bihaun? Bang natu' timbangun in 72 katumpuk, iban sin hangkatumpuk. Amu in kimukugdan in hinang. Atud na kamu sin ha dunya bihaun naghinang sin sulang. Bihaun, tiyu'-tiyu' da kuman in namamayta' sin bunnal. Bihan. Sabab mayta', in mamamayta' sin bunnal, piyuting na ha jaman ini. Damikkiyan biyabayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu. سيأتي عليكم سنوات خداعات يكذب فيها الأمين ويصدق فيها الخائن. Kita' kamu, Rasulullah nagbayta'. In kahagarun na sin manusiya' ha jaman, bang mataud na in pulakkanat sin ummat niya, in kahagarun na sin manusiya', in tau putingan. In tau mabuntul, di' na kumahagad. Gam mayan gura-guraun na. Ngānan na sin unu-unu na pagngan. Ha supaya in manusiya' tumangkis. Na mataud nagbabay' lang, inyo, manga guru yaun, di' sa mabaya' sumud surga'. Ay, ikaw taas sin pangadji' yaun. Na hu, sa di' siya mabaya' sumud surga'. Bang Allahu Ta'ala magpasud kaniya, pikil niyu. Pagka siya simulang. Maharga' in piyangadjian niya sin simusulang siya pa Tuhan. Amu yan in subay hatihun natu' marayaw, halgaan natu' marayaw. In hikaupat niya, shirkul mahabbah. وهو محبة أي معبود مع الله. Amu in kasihun sin manusiya' halgaan bihan, biya' sin panghalga' niya pa Allahu Ta'ala. Wayruun manjari makalabi pagkasi sin ipun, buwat malaingkan subay harap pa Tuhan Rabbul Alamin. In hadis biyayta' kātu', Diyaak kita sin Rasulullah, palasahun kaniya labi dayn sin anak asawa ta. Labi sin alta' ta. Sa' sumagawa' in paglasa ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay di' makalabi in paglasa ta dayn sin paglasa ta pa Allahu Ta'ala. Bat biyayta' sin Rasulullah, إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Bang kamu malasa pa Tuhan mattan, urula niyu in kakahinang ku, singuri niyu in kakahinang ku. Kalasahan na kamu sin Tuhan. Iban ampunun in katan pardusahan niyu. Hisiyu in di' mabaya' ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amu yan in subay natu' hatihun marayaw, ha bihaun jaman, tiyu'-tiyu' da kuman in tumpukan namamaugbug sin Qur'an iban Sunnah. Bat biya' bayta' sambil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kapiligruhan ha Qur'an. رب تال للقرآن والقرآن يلعنه. Awn waktu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in magbabasa sin Qur'an, amu in Qur'an yaun in mangla'nat kaniya. Mayta'? Sabab di' niya pag-agarun in biyabasa niya, diyaak siya papahinangun sin kabayaan sin Allahu Ta'ala, sulangun niya. Bihan. رب تال للقرآن والقرآن يلعنه. تعلموا القرآن وعلموه الناس ولا تأكل به. Pagmaingat kamu sin Qur'an, ingatan niyu, hatihan niyu marayaw. Bang niyu kiyahatihan na, kiyaingatan niyu na, panghinduan niyu. Ayaw niyu hinanga kabuhianan in Qur'an. Pagkabuhianan kamu iban sin agama niyu sa, ayaw niyu hinanga kabuhianan in Qur'an. Daakang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na unu in jimajatu bihaun? Amu in makabuga'. Mura-murahan, manga kataw-taymanghuran, tiyu'-tiyu' pagpatumtum, in kami, misan nakataas in suwara, bukun maksud nagdugal. Bat in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kamaumuhan bang siya maghutba, mamula in pamayhuan niya, mamula in mata niya, iban tumaas in suwara niya. Mayta'? Sabab subay in makataas suwara dayn ha katan, amuna in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi-labi na ha waktu paghutba biya' ini, atawa ha pagpangadjian. Subay in makataas, makataimbabaw dayn ha katan, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu in subay hatihun natu' marayaw. In biya' kamu, di' hadja kakitaan niyu bang unu in ha lawm sin bigi jantung namu'. Maksud lasa ha taymanghud, biya' sin ginhawa-baran namu'. Misan bihan na in kahalan, mataud na sin naglaung kamu. Pindahi na kunu' in pagdamu sin unu mu yan. Ay, laung ku di' manjari pindahun. Misan in Allahu Ta'ala nagdaak da Rasul sallallahu alayhi wasallam. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Ayaw na kaw unu, sulangan na in naghihinang sin panulang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baytaan in bunnal. Amu ini in subay dahun natu', ha kabuhi' natu', hati ku dayday da kuman. Tiyu'-tiyu' da kuman in alamat sin kiyamat nakapin. Misan ha bihaun jaman, yan na biya' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang daran na in pagbunu', daran na in unu-unu na in sakit paratungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan, dayday da kuman. Dayday da kuman. Na in pangayuun natu' bang man kitaniyu muklas dayn ha lawm sin gumi ini, yaun katu' in pag-iman. Yaun katu' in pag-ibadat. Amu in di' makabutas dayn ha amu in unu-unu na kakahinang pagtuyuan natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.